Sverrir, þetta var, já, einn af ykkar slakari leikjum á tímabilinu. Kannski ekki rétti tíminn til að vera að bjóða upp á svoleiðis? Nei, alls ekki. Þetta var arfaslegt hjá okkur og hérna, við náttúrulega menn mæta náttúrulega sjálfsögðu og ætla sér stóra hluti alltaf í svona leikjum, en það var bara ansi margt sem fór úrskeiðis hjá okkur og sem við þurfum að fara yfir núna á næstunni. Svo sem ekki óeðlilegt í úrslitakeppninni. Ég var svona að spyrja þjálfara KR á þaðan, eru liðin ekki að sýna okkur í þessum fjölda leikja, sínar bestu og vestu hliðar? Jú, það náttúrulega oft svoleiðis, en þetta snýst náttúrulega bara að svara slakaleiknum, koma kraft í næsta leik og eftir og það það sem að mínir menn þurfa að gera og við höfum eftir að skoða fara yfir hennar leik og það heilmikið sem við þurfum að laga og ég heldur vitið að best sjálfur leikmennirnir. Er það áhyggjuefni að það þurfi menn inn á bekknu til þess að vera að halda liðinu gangandi? Að fimm starterar séu bara algjörlega úr takt? Já, já, en það eru sem betur fer ekkit verið kannski oft þannig, en hérna, þetta var bara, við vorum bara slakir sem lið hérna í kvöld og við þurfum bara að vinna okkur út af því. Sikkur sigurinn og sikkurum heimavellinum er, já, það að hafa einhver áhrif hérna, er heimavellurinn að hjálpa liðan? Já, ég meina hann hefur gert það núna í þannig að byrjun úrslitakeppninnar en það náttúrulega bara fyrir okkur, við erum ekkert að spá í hvað erum að spila, við komum bara í hvern leik og ætlum okkur náttúrulega að sækja sigur en núna það bara, við þurfum að svara þessu bara á sunnudaginn, við höfum heimaleik aftur þá og við þurfum að mæta sterki frá byrjun til að vinna svona sterkt KR-lið.